Kawakan igu camping tourism group kan pelong ya ka orange camping hak Kper Sohniamtra haleula wakan hak apway apu atrik rempang aja punri hakan ka orange camping ondon ka Jingkheit Sohniamtra dau Shrop bat su pisa bat sara sijing kan don du ka jing yat kejat si ka jingking sej ban poi semau rengkang ka jing sum hakipung ka jing penberngnya na kinong tem batubit ke sing riti instiwa ken ka jing tiamit haki ying kasi baju sna siki klau baju lek rap lengka kajing saiding made ni bonfire kijing bam snong ni kasi bat kiwei ki badon jing mut ban sa pengat ban pentanda ya kejabing ban mat ya kajing sngur kemaring kira ban pun haki nembat kendai pra reu lai iwei nyau kendai reu sau lani hau kendai nyau sau nyau lai kendai art pra sau bat kila ban siuskan ya QR code sasu pisa bat shondo ya ka on pediang tangkat kum kejaka ke bapan krek ni limited seat bat kibakwa kedai ban pak no syua ke kasan tarik urumpang aja apun rel ban poi sekani kejaka gibri gi haban kejat nasrok kembasi pau minit ai ban no syapo ban poi syak Kper Sohniamtra.